Россиын ку кылдӥз печать, периодика? Кыӵе аръёсы, кыӵе изданиос вал со? Ну, шонер, мон трос пукемын архивъёсын, но вераны кулэ, что огшоры номыр но уг поты, тазьы ик печать но огшоры уг поты со. Солэн вань аслаз историез, вань солэн базаез, луыны кулэ кыӵе ке но кадръёс, луыны кулэ кыӵе ке но техника, луыны кулэ мугъёс кулэ обязательно. Вот, и сыӵе муг луиз, ку Пётр Первый 1702-тӥ арын потӥз на солэн, кстати говоря, указэз. Пётр Первый дыръя, значит, вордӥське, шуом, вот пресса, «Ведомости» газет, вот, соин шуиськом, «Петровские ведомости». Вот, и солэн вал, значит, мугез именно, что луыны кулэ вал, кыӵе ке луыны кулэ вал поддержкаез солэн реформаез кушмытыны, мар-а шуом, со мед со сярысь тодозы, вот, и со туж азьлань со луиз. Собере уже потыны кутскиз мукетсянгес. И вераны кулэ, что если Западын, шуом, потыны кутскиз газетъёс частным, частный сразу, ой, частный вал, а асьмелэн изначально со луиз официальный изданиос. И али но асьмелэн вот именно преобладать каро, мар-а шуом, официальной изданиос, государственной изданиос. Вот Пётр Первый сётӥз бере старт, и постепенно собере пресса будыны но будыны кутскиз, и собере Московский университет потыны кутскиз газет, Академия наук, значит, «Санкт-Петербургские ведомости» и так далее. Собере потыны кутскиз уже частный, кстати, газетъёс, тани, шуом, Сумароков потыны кутскиз, «Праздное время», журнал «Праздное время». И нырысь вакытэ, значит, вал, газет ичи вал, а именно вал журнальной эпоха. Вот, собере газетъёс потыны кутскизы уже провинциын но. Каждой губерниын потыны кутскизы «Губернские ведомости». Тани, шуом, Москваын «Московские губернские ведомости», «Санкт-Петербургские губернские ведомости», «Владимирские губернские ведомости» и асьмелэн озьы «Вятские губернские ведомости». Кыӵе арын со вал? Со вал 1838 год. Именно та арысен кутске отчёт, шуом, провинциальной прессы, самой настоящей. И со газет асьмелэн гинэ ӧвӧл, быдэс Россиын, именно со дырысен, потому что именно со вакытэ потыны кутске каждой губерниын, каждой областьын потыны кутске асьсэлэн ведомостьёссы. Официозно, со вал кык люкетын. Одӥгез официальная часть вал, одӥгез вал неофициальная часть. Если официальная часть вал, со туж кыӵе казённый, сухой, вот, указъёс, мар но, продвижение по чинам и так далее. А вот неофициальная часть, вот отын вал материалъёс, статистика, история, география и так далее, и так далее. Отдел смесь. Вот. И вераны кулэ, что «Вятской губернской ведомостью», «Вятской» именно ведомость вал одӥгез пол, тросэз пӧлысь самый ӟеч ведомость, интересный вал. Сое веразы, да, ну, кстати, именно со вакытэ татын ссылкаын вал, Вяткаын ссылкаын вал бадӟым публицист, философ Александр Иванович Герцен, как раз со вакытэ вал. Вот. И со пыриське сразу, пыриське со газет борды, кызьы со, значит, организовать карыны. И, кстати, ку Герцен сярысь верало, как о журналисте, о публицисте, что, значит, основатель вольной прессы за рубежом, Лондонын. И малы ке уг верало, что вот тани татын опыт со басьтӥз, ведь татын нырысь басьтӥз опыт, кызьы кулэ поттыны, кызьы карыны организовать, значит, газетэз, да, вот. Со кӧня ке сразу кошкиз мукет губерние, Владимире, отын тоже ужаз, значит, газетын. А удмуртъёс сярысь марзэ со пусйиз? А удмуртъёс... Кылзы, культура сярысь? Ну, что малые народы, что, значит, у них своя культура, у них, значит, и со умоен гожтэ, значит, с позиций демократических позиций гожтэ со. Вот, ну, адямиос, адямиос ведь передовой адямиос, хотя со западник, но тоже умой гожтэ. И так далее. Сое тоже вераны кулэ. Кстати, и кӧня ке улыса со ссылкае лыктэ Салтыков-Щедрин, тоже ссылкаын луэ. Соку со вал, соку со ӧй на вал Щедрин, соку со вал только Салтыков гинэ. Ссылкаысь кошкемез бере, Петербурге со поттэ отын книга «Губернские очерки». Со как раз герӟемын асьме, значит, интыосын, типажъёсын и так далее. И соку гожтэ ини Щедрин, собере луиз Салтыков-Щедрин. Кстати, как раз татын Салтыков-Щедрин татын ссылкаын дыръя, татчы лыктэ картэныз, уже выль картэныз, Пушкина, бывшая Пушкина, Татьяна Ланская, значит, Пушкин кулэм бере со бызе генераллы, Ланскойлы. Генерал Ланской татчы лыктэ, по служебным делам, значит, по военным делам Вятке, и татын со Вяткаын Пушкина кема гинэ улэ, со книгаос но татчы вайылэ, со пумиське, кстати, Салтыков-Щедринэн пумиське, и со даже кӧня ке солы юрттэ, чтобы мед со сое вазьгес шуыса бертыны, значит, лэзёзы. Значит, «Вятские губернские ведомости» сяна потэ газета. «Вятский край», первая частная газета, потыны кутске. Нырысетӥ быдэс Россиын нырысетӥ крестьян газет потыны кутске татын асьмелэн, «Вятская газета». И отын туж трос, кстати, печатласько обычной крестьянъёс, обычной улӥсьёс. И соку али шуиськом, вот, внештатной авторы, соку трос вал ини соос, и вообще-то грамотной вал адямиос. Вот. А кин та «Вятская газета» шуиды? «Вятская газета». Кин со бордын ужа, сое, кин солэн издатель, редактор? Сое поттӥз земское управление, земство. И отын вал туж инициатор, мар-а шуом, вал сыӵе Авксентий Петрович Батуев, глава земства, Вятского земства. Туж со грамотный, со даже, значит, и солэн книгаос но потэмын, юрист по образованию, Казанский университет быдтэмын. И вот сыӵе туж передовых взглядов адями вал. Собере потыны кутске мукет газетъёс и так далее, и так далее. Кстати, Сарапулын потыны кутске, Сарапульский уезд вал, о ведь. Именно малы, что на территории современной Удмуртии именно Сарапулын потыны кутскиз газет. 1800, так, 96-й, по-моему, год, да, потыны кутске Сарапулын. Именно малы Сарапулын, не, шуом, Глазовын там, да, не Ижевский заводын, а Сарапулын, потому что со город вал купеческой. Отын, шуом, мынэ вал торговля, значит, пароходство и так далее. И вот отын вал трос купецъёс, а купецлы кулэ вал рекламной газет, частной газет, вот товаръёссэ возьматыны, да, вот. И со потыны кутске, со усьтэ типография, и потыны кутске газет, коммерческий «Сарапульский листок объявлений». Вот со нырысетӥез газет луэ, кудӥз, значит, асьме современной Удмуртиын потыны кутске. Раз татын удмуртъёс уло, значит, удмуртъёс всё равно басьто вал ӟуч газетъёсты но и так далее. И соку мынэ вал зол христианизация. Ой, а чтобы, ну, христианизация луыны, значит, луыны кулэ кыӵе ке но, значит, ну, во-первых, удмурт кылын луыны кулэ, значит, проповедь но, ой. Вот, луыны кулэ книгаос удмурт кылын. И, а соку даже ӧй вал на ик письменность но, тодӥськомы, что письменность, вот тоже, значит, герӟаськемын черкен, христианствоен, и Пуцек Григорович именно с целью христианизации поттэ нырысетӥ грамматика, 1775 год, религиозной книгаос потто, потому что именно кулэ вал нуны христианизация. Тани, шуом, удмуртъёс, табере удмуртъёс асьсэос но кутскизы поттыны, вот именно через русскую культуру, шуом. Вот. И туж трос лэсьтэ переводческая комиссия, Казаньын вал переводческая комиссия. И отын, кстати, ужан кутско удмуртъёс но. Тани, ну, нырысь ик, нырысь самой трос лэсьтӥзы, конечно же, пресса вордӥськон понна лэсьтӥз туж трос Иван Яковлев, туж трос лэсьтӥз Иван Степанович Михеев. Вот, кстати, нырысетӥ, шуиськом, нырысь самой нырысетӥ периодическое издание, со луэ удмурт кылын календарь. Кудӥз потӥз 1904-тӥ арын. Календарь на 905 год. Собере потэ на шестой. Удмурт кылын календарь. Удмурт кылын календарь. Сое поттэ Михеев. Со вал узыр адями, купец, солэн вал аслаз пароходъёсыз, туж грамотной адями вал. По-моему, купец второй гильдии, наверное, вал. Вот. Первой ке ӧй вал. И вот со поттыны кулэ удмурт кылын календарь. Собере поттыны кутске, со ик поттыны, со но поттэ, и Яковлев но поттэ удмурт кылын, значит, учебникъёс. Тани, шуом, поттыны кутскиз учебник для чтения на удмуртском языке. Михеевлэн со учебникез потӥз, 11 изданиен потӥз. Причём со даже Япониын но, по-моему, со вуиз, со учебник, окчи но, окчи но вуиз. То есть соос лэсьтӥзы, вот, трос лэсьтӥзы. И вот потыны кутско книгаос, значит, учебникъёс, молитвенникъёс, шуом, тоже потыны кутско. Ну, и так далее, и так далее. А самой нырысетӥ газет потыны кутске, нырысетӥ периодической газет потыны кутске, со луэ «Вести с войны», «Войнаысь ивор», 1915-тӥ арын Вяткаын, «Войнаысь ивор». Собере потыны кутске эсеровской газет «Выль син», «Новое око». Кыӵе ар? Но Октябрь революция азьын ай ко. О, да, да, «Выль син», собере «Горд гырлы» потыны кутске и так далее, и так далее. И вот удмуртъёс уже пырисько журналистикае, вот, потыны кутске тани, шуом, и Верещагин но потэ татын, да, вот, собере и так далее. Вот. А вообще первой, нырысетӥ газет партийно-советской, тодӥськом, со луэ «Гудыри», «Гром» газет, «Гром» переводын, о ведь. Со луэ нырысетӥ партийно-советской газет. Кудзэ трос лэсьтӥз Трофим Борисов. Вот, отын ужаз, кстати, и Кузебай Герд но ужаз отын, нырысетӥ ик номерын поттэ со кылбур «Шунды ӝужалоз». Вот, и трос материал гожтэ. Со гожъя трос, трос материал гожтэ фольклор сярысь, педагогика сярысь, образование сярысь, удмурт культура сярысь. Туж трос поттэ материал, берло но со гожъя, быдэс улоназ герӟаз ассэ удмурт газетэн. Со трос мукет интыосын но гожъяськиз. Со вал, в общем-то, журналист, публицист тоже. Со ӧм вераськигес, да, шуиськом, вот, нырысетӥ там поэт, зол. Со вал ещё публицист, журналист. Со гожъяськиз «Малмыжская правдаын но», «Коми му» газетъёсын, значит, журнал «Нива», журнал «Красная новь» и так далее, и так далее. Вот, то есть сыӵе вал со, в общем-то, и журналист, журналистика бордын ужаз. То есть, в общем-то, удмурт журналистикалэн историез, в общем-то, узыр, и отын трос, наверно, калыкъёс пыриськизы. И вот озьы удмурт пресса луиз, потӥз, значит, и али но озьы ик со, али асьмелэн, мон шуысал, одӥгез самой ӟеч газет, в общем-то, Удмуртиын со «Удмурт дунне», мон верасал, со даже «Удмуртская правдалэсь» висъяське, кыӵе ке но со мармез вань, ну, шуом, человечностез-а, мар-а вань, кыӵе ке но трос пӧртэм соос шедьто материал, живой, интересный и так далее. Хотя политика сярысь, хотя газет шуиське общественно-политической, но асьмеос ичигес гожъяськом политика сярысь. Кыӵе ужпумъёс ӝутӥсько вал вот нырысетӥ удмурт газетъёсын? Вот тани «Войнаысь ивор». Мар сярысь гожто вал отын? Кӧня адями фронтын быриз, кӧня адями, кыӵе операциос военной али ортчизы, со сярысь гожтэмын вал-а? «Выль синын» мар сярысь гожто вал соос, мар тунсыко потэ вал соослы? Самой главной рефренэз луэ таӵе. Нырысетӥ со авторъёс, редакторъёс гожъяло вал: асьмелэн сюресмы, асьмелэн, значит, ӟуч калыке учке направлениемы, значит, партиен ӵош учке направлениемы, и вот, то есть не отделиться, шуом, не, значит, кыӵе ке но индивидуализм ӧвӧл, а вот именно вот милям отын интымы шуыса. Со, наверно, главной рефренэз. Ну и, конечно же, это, со удмурт тема, со, мон шуин, да, что, значит, удмуртъёс, султэ, султэ, давайте пыриськом та улонэ, гажалом удмурт кылмес, выль улонэ пыриськом, пеймытысь потомы, шундыё, куазе потомы, вот сыӵе, наверно, вал рефренэз. Трос. Ну, конечно, трос гожъяло вал, например, фольклор но вал, шуом, педагогика, фольклор, значит, кумышка вал юоно шуыса, гожъяло вал тоже, сыӵеос но вал. Кыӵе ке но санитарной мармъёс, значит, гигиена сярысь, потому что трос вал на адямиос, кудӥз и висёно вал, шуом, тани, наверно, асьмелэн ведь, шуом, Ашальчи Оки, кӧня выриз, этот, зрение, этот, кызьы шуод сое. Ну, тросэз вал сыӵе висён, синъёсын герӟаськемын, да. И вот со сярысь материал трос пото вал, значит, и гигиена сярысь. Вот, и просто кыӵе ке но хозяйственной мармъёс сярысь. Вот. Ну, кстати, трос вал переводъёс но, вот, особенно, конечно, зол сётӥз нырысетӥ революция. Вообще, шуом, 905-й, 7-й год, со бордысен кутске кыӵе ке но подъём, потому что со адямиосты бурдъятӥз-а, мар-а шуод, и именно вань сыӵе Ленинлэн выражениез, мар-а шуом, цитата, что в это время многие-многие рабочие, крестьяне пристрастились к печатанию. Значит, появилась страсть печататься. Вот. И соку удмурт кылын, например, пото переводъёс пото, значит, революционный переводъёс, тани шуом, «Марсельеза», перевод удмурт кылын, значит, прокламациос удмурт кылын потыны кутско. То есть переводъёс, ӟуч кылысь переводъёс, значит, сыӵе революционный, «Колодники», значит, вот «Марсельеза» шуи, вот, ну, мукет, значит, революционный кырӟанъёс пото. Собере потэ удмурт кылын, нырысетӥ потэ удмурт кылын, Яковлев поттэ кырӟанъёс, удмурт кылын кырӟанъёс пото. Даже кыӵе ке но подпольной изданиос, например, тани Кузебай Герд дышетске вал семинариын, Кировской, значит, областьын. Отын потэ вал подпольный журнал «Семинарское перо», потэ вал, со отчы пыриськиз сразу, солэн вал псевдонимез «Третий лишний», «Такой-сякой», сыӵе потэ вал, ачиз гожъя, то мон отчы пыриськи шуыса. То есть уже вот 17 арес адями кутске гожъяськыны сыӵе изданиосын. Вот. Мукет потэ вал изданиос но. Собере ведь луыны кулэ база кыӵе ке но, тани шуом, вал семинариос, значит, Казанин, учительская семинария, собере Карлыганын, значит, вот потыны кутско образованный удмуртъёс, и собере соос, конечно же, пырисько литературае, журналистикае, вообще образование, шуом, просветительствое пырисько. То есть кадръёс татын уже пото но пото. А Совето Союзын журналистика кызьы азинскиз? Удмурт журналистика. Ну, тани ми верам ни, «Гудыри» газет, «Удмуртская правда». Значит, ваньмыз, ну, газетъёс потыны кутско, трос газетъёс потыны кутско Октябрьской революция бере. Таин «Удмуртская правда» потыны кутскиз как раз 1917-тӥ арысен потыны кутскиз «Удмуртская правда». Нырысь шуиське вал «Ижевская правда». Со вошъяськылӥз но со нимыз, собере «Удмуртская правда» луиз, вот али мон вера, 1950 каком-то году, по-моему, «Удмуртская правда» луиз. Собере Сарапулын, и собере потыны кутско районъёсын. Вот самое интересное, что я знаю, районный газет, и со калык уг тоды, малы со потыны кутскиз, районный газет потыны кутскиз в конце 20-х, начале 30-х годов. Любой басьты районный газет, отын гожтэмын, издаётся там, значит, ну, там, шуом, с 34-го, 33-го года. Маин со герӟаськемын? А табере учкыны кулэ, шуко, значит, учкыны кулэ исторически. Потому что мар со вал со вакытэ, а со вакытэ вал коллективизация. И чтобы, значит, валэктыны, значит, герӟаны та ужпумен, именно вот со вообще тогда вал инициатива Сталинлэн. И вот потыны кутско, каждый районын потыны кутско районный газет. А табере учкы ай ке, потэ районный газет, быдэс, шуом, Россиын. Каждый районын со понна кулэ, во-первых, кадръёс, со понна кулэ типография, со понна кулэ, значит, ну, адямиос, верай но, типография, здание кыӵе ке но кулэ, бумага кулэ, ума но кулэ. И табере учкы ай ке, а если басьтом каждый район потыны кутске, кӧня кулэ солы средства. И вот, и, значит, вал сыӵе роль газеты, на самом деле, со, значит, туж зол вал, значит, газетын, значит, и сое учко вал. Мон ачим ужамын районной газетын, Бодья районной газетын, «Рассветын» ужамын, и со ужез мон тодӥсько, мар со районной газет, и если ке ӵошатыны туэ районной газетэн и соку, да, вот, советской вакыт дыръя, советской вакыт дыръя умойгес вал, хотя шукомы цензура вал, и али даже администрациос, районной администрациос возё соос как пресс-служба возё. Вот. Ваньзэ учко, тани шуом, например, Играын даже учко, значит, чтобы поттыны, значит, печате «Светлый путь» газетэз. Отын администрациын учко на ай, вот, кудзэ можно, кудзэ материалъёсты. Мар со, вот. И кыӵе ке но быриз, проблемной материалъёс быриз. И, во-первых, газет али потэ, кытын ке одӥг пол потэ арнялы быдэ, кытын ке потэ кык пол арнялы быдэ, да, потэ. Трос ӧвӧл, а азьло потэ вал куинь пол, потэ вал. И кӧня вал тираж но бадӟым вал солэн. Самый сыӵе вал золотой век, шуом, печати, гласности, со вал 1991-тӥ, 3-тӥ аръёсы. Тани, шуом, соку миллионной тиражъёс вал, «Аргументы и факты» 33 миллиона экземпляров, 33 миллион экземпляр потӥз. И «Комсомольская правда» туж бадӟым экземпляр. И со кык изданиос сюризы книга Гиннесса. Как самые многотиражные газеты в мире. Калык соку трос лыдӟе вал. Удмуртиын со ёросысь газетъёс но соку туж трос. Да, конечно, мукет вал абсолютно. И калыкез но трос ужа вал. Трос вал журналистъёс. Отделъёс вал, отдел писем вал, шуом, отдел сельского хозяйства, отдел культуры, кытын ке, и так далее, и так далее. То есть абсолютно мукет вал положение. Али калык, тодӥськом, тани потӥз, тем более интернет потӥз, да, значит, табере калык ичи лыдӟиське, книга но туж ичи лыдӟе. Солэн абсолютно мукет марымез, солэн мукет вкусэз, шуом, да, мукет солэн марымез, но вообще в целом быриз. Удмурт журналистика кадръёсты дасян. Вот. Ку со кылдӥз, кытысен. Ну, тани тӥ верады, нырысетӥ журналистъёс соос вал писательёс, тросэз. Озьы шуиды. А вот ку нимысьтыз удмурт журналистъёсты дасяны кутскизы, мар бордысен со потӥз, кызьы кылдӥз? Ну, удмурт факультетын вал азьло кутскиз специализация, журналистикая специализация. Иван Васильевич Тараканов дыръя ай со, со бордысен кутскиз. Собере милям, ми кутским малпаськыны усьтыны специальное уже отделение, значит, журналистское отделение. Милям пӧрмиз со усьтыны, мон аспирантура быдтэм бере ми усьтӥм ини этот, 1994-тӥ арын милям луиз отдельный факультет журналистики. Но вераны кулэ, со азьло даже вал отдельной группа но вал удмуртской, журналистская. Табере вообще уг лыкто ни удмуртъёс, умой, умой уг лыкто. Одӥг-кык удмурт журналист дышетске. Всё, потому что всё-таки али эшшо, ну, конкурс бере, удмурт журналистъёс кытысь потыны кулэ, гуртысь потыны кулэ, прежде всего. Вот. А татын конкурс, шуом, баллъёс луыны басьтыны кулэ, ЕГЭ, там, прочее, прочее. И пырыны луиз секытгес. Ну, кызьы ке но мукетгес луыны кулэ, конечно, политика. Ну, вот, шуисько ещё раз, что тут тоже ичи. Вот. Ну, наверно, удмурт факультетысь пото на ик, филология факультетысь пото журналистъёс, конечно, вот, тросэз. Соос умой тодо удмурт кылэз, и а со самый первый, кыл со первый, конечно, уж журналистская. Вот, отысь трос пото. А вот сыӵе проблема, что милям факультетын удмурт студентъёс туж но туж ичи. Со проблема. Азьло тросгес вал. Тӥ асьтэос но серекъяны но, кыӵе ке серемес веранъёс но вераны быгатӥськоды, яратӥськоды. Нош вал-а печатьын, журналистикаын кыӵе ке но вот сыӵе нимысьтыз жанр мадёсъёсын кыӵе ке, шӧкыч кадь? Ну вот шӧкыч вал ук. А со ку кылдӥз, а со азьвыл ӧй вал-а нокыӵе но? Ой, сыӵе уг тодӥськы, ну, вообще-то, соку ичи серекъяло вал. Ку соку? Улон, ну, ку потыны кутскиз, этот, нырысетӥ пресса, шуом, соку серекъян дыр ӧй вал, соку серьёзно вал, политика, мар но, пожалуй, вал, культура, всё. Вот. А вообще вераны кулэ, что удмуртъёс ярато серекъяны. Тани асьмелэн, шуом, Лопшо Педуньмы но вань, наверное, не случайно. Вот, и юморъёс, юмор тани со, конечно, шӧкыч, и так далее, юморескаос потыло трос, вот, соиз вераны кулэ, да. Ну вот, мон озьы гинэ верасал. Монтаж лэсьтоды табере. Ага. Тау бадӟым лыктэмды понна. Ладно. Тау. Ӟеч луэ. Давай, ӟеч. Ӟеч.